Oke, jumpa kembali dengan rajutan yang gelis. Kali ini kita akan membuat ini tali tas rajut dengan motif ini ya, motif ekor kalkun. Nah, seperti ini. Oke, kita langsung aja. Benang warna hijau. Kemudian hakpennya nomor 3,5. Bisa dijadikan masker konektor seperti ini, sangat cantik. Ini akan panjang benang dulu 15-20 cm untuk menjahitnya nanti. Lalu kita slip knot dan chain 3 ya. Chain 3 lalu kita buat double crochet di lubang yang pertama tadi. Nah, setelah ini chain 1, lalu kita akan buat 10 double crochet di ini nih, lingkaran yang udah kita bikin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Setelah membuat 10 double crochet, kita buat 3 chain, lalu putar. Kemudian di sini di lubang yang pertama kita slip stitch. Nah, lalu kita buat yang sama lagi, 3 chain dan slip stitch di lubang berikutnya. Oke, kita hitung harusnya ada 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, berarti satu lagi ya. Slip stitch. Setelah ini kita akan membuat 2 chain, lalu kita akan membuat double crochet di sini. Nih, di yang ini nih. Nah, ini untuk lubang yang selanjutnya, kita akan membuat 10 double crochet lagi di sini. Satu, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lalu ini kita kaitkan dulu ke sini, single crochet. Kemudian kita akan buat keriwil-keriwilannya lagi ya, seperti ini. Chain 3, putar, masukkan ke sini, lubang yang pertama nih. Kan ini kayak gini. Nah, ini ya, yang 2 ini nih, double crochet. Lalu kita buat lagi 10. Ini pengulangan lagi. Seperti itu terus teman-teman. Lakukan ini sampai terserah panjang yang diinginkan. Kalau mau jadiin masker konektor itu sekitar 9 seperti ini cukup. Kalau buat handle tas yang tas tangan itu 2 kalinya, atau sesuaikan dengan pergelangan tangan masing-masing. Gampang kan? Dan ini hasilnya bagus.
lucu. Lupa deh udah berapa ini, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oke, gitu aja, terus lakukan pengulangan sampai sesuai jumlah ininya, sesuai dengan kebutuhan. Saya sudah membuat 9 ya. Tuh 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ini pas buat ini apa namanya? Masker konektor. Kalau mau dijadikan handle, diukur lagi panjangnya. Perlunya berapa lagi? Cakep ya kalau jadi gelang juga. Jadi kalau mau lanjut, tinggal chain 2 lagi di sini. Kemudian double crochet ke yang sini. Nah, tinggal double crochet lagi. Kalau mau lanjut ya, ini terus isi di sini 10 double crochet lagi. Cuman saya akan jadikan ini sebagai masker konektor. Jadi nanti akhirnya juga sama, akan seperti ini. Jadi di yang harusnya tadi double crochet ini, kita akan slip stitch aja di sini. Nah, sekali lagi. Udah selesai. Kita sisakan panjangnya lagi sekitar segini cukup ya untuk ngejahit. Nah, tinggal kita kasih kancing kalau mau jadi konektor masker. Kalau mau jadi handle ya ininya dijahit ke sininya nih, ke telinga tasnya ini. Nah, tinggal di suka-suka aja, yang penting rapi. Tinggal dijahit, misalkan kalau kayak gini ya bentuknya, jahit di sini, satu lagi jahit di sini. Nah, ini udah jadi handle, kayak gini nih. Seperti itu teman-teman. Terima kasih sudah menonton, terima kasih yang sudah subscribe. Semoga video-video saya ini bermanfaat. Kita belajar bersama. Karena saya juga masih belajar ini, belum profesional. Oke ya, sampai jumpa di rajutan selanjutnya. Dadah.